ໃນເວລາໂອກາສຫະຣິໄຕថ្ងៃນີ້ຄືສະຖັດក្នុងສັງຄົມກົມຄູສາບັດຕິດາປະສໄຊໃນໂລກອົກອົກຊອນນັງແນະມະດາຍຊາວລົນຊິປະທຽນໂດຍថ្ងៃນີ້ຄືບັດຕິດາປະສໄຊຕັ້ງບັດວະສາບັດບັງກາດຈາວະສາຈາວບັງກາດຕັ້ງອໍບານສະຫຼວມູນມະຕິຄືຈະອາຍກະຊັນປະດາມນັງປະລົບປະຖືໃນກິດກໍາບະວິທີບົນ 1 ដែលកម្មវិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តទៅនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់លោកប៉ែនរំនិងអ្នកស្រីឈៀសិនាស្ថិតនៅភូមិត្រោះឃុំបាលាំងស្រុកបារាយខេត្តកំពង់ធំដោយកម្មវិធីបុណ្យប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃអាទិត្យទី 8 ខែមិថុនាឆ្នាំ 2015តម្រូវត្រូវថ្ងៃ 4 រោចរនុយខែប្រគុណឆ្នាំ 1648ដែលម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបុណ្យមានដូចរីនាមនៅក្នុងកោក្រាមនៃស្រាប់មានអ្នកស្រីឈៀសិនាស្នឹងលោកប៉ែនរំព្រមទាំងបុត្រ អ្នកស្រីសៀឈៀសិនានិងលោកលីទូចព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីឈៀចនានិងលោកលៃរ៉ាន់ព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីឈៀស្រីនូនិងលោកជេងឆេងហុនព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីឈៀធីតានិងលោកញឹមផល្លាព្រមទាំងបុត្រដោយអ្នកទាំងប្រមាណគ្រួសារទាំងប្រមាណអ្នកខាងលើនេះជាម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបុណ្យដែលអាចកើតចេញជារូបរាងបុណ្យនៃវេលាឱកាសនៃត្រីថ្ងៃនេះទៅបាន ចឹងញាតិញោមសិតតែដឹងដំណឹងលឺនឹងជ្រាបគ្រប់គ្នាអស់ហើយណាថាថ្ងៃនេះកូនចៅប្រុសស្រីរបស់លោកឪពុកអុកឆាននិងអ្នកម្ដាយឆោលុនជាប្រធានដោយកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់បានស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទលះបង់នៅហេរញ្ញលុយកប្រកាសនឹងពេលវេលាដែលមានតម្លៃប្រារព្ធនឹងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះហៅថាពិធីបុណ្យកតញ្ញូកតវេទី យើងសិតតដឹងដំណឹងអស់ហើយញាតិញោមសិតតដឹងតបុនហ្នឹងបុនអីណាបុនថ្ងៃហ្នឹងពីព្រោះម្ចាស់ដើមបុនគ្រាន់តែបោះពោក្រាមប្រាប់ញាតិញោមមិនតិចថ្ងៃទេមិនចឹងអីទេមិនដឹងប្រមាណខែមកហើយណាញោមណាចឹងសិតតដឹងតបុនរាត្រីនេះពេលនេះគឺបុនកតញ្ញូកតវេទីប្របុនកតញ្ញូកតវេទី ដែលបតិតាប្រុសស្រីចៅប្រុសចៅស្រីរបស់ម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានអ្នកប្រើបុណ្យមានលោកឪពុកអុកឆាននិងអ្នកម្ដាយឆោលលុនទាំងអស់នឹកឃើញគុណលោកឪពុកដឹងគុណលោកឪពុកនឹកឃើញគុណជីតាដឹងគុណជីតានឹកឃើញគុណអ្នកម្ដាយដឹងគុណអ្នកម្ដាយរលឹកគុណអ្នកជីដូនដឹងគុណជីដូនបានជាស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទលះបង់ពេលវេលាដ៏មានតម្លៃដើម្បីប្រារព្ធនិងប្រព្រឹត្តធ្វើនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យ កតញ្ញូកតវេទីដើម្បីតបស្នងសងគុណចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណដែលលោកនៅមានជន់មេយុសពថ្ងៃឥឡូវនេះរឿងកតញ្ញូថ្មបានជាបច្ច័យច្រើនទៀតទេណាស់ញាតិញោមព្រោះខ្សែអាត់មុនជ្រើនហើយហើយយើងពិបាកយត់តចៈនៅវិជុវិជនខ្សែអាត់ដដែលចឹងគ្រាន់តែចង់បច្ច័យថាថ្ងៃនេះកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់យើងប្របីហើយបានធ្វើបុណ្យចម្រើនបជន់កតញ្ញូជូនចំពោះលោកឪពុកអ្នកម្ដាយ អីថ្ងៃមិញបានស្រោចទឹកជូនគាត់ដែរញោមស្រោចទឹកទេអត់បានស្រោចទឹកទេអឺស្ដាយណាស់តើអើយចំណាយលុយរាប់ពាន់ដុល្លារអត់បានស្រោចទឹកឲ្យលោកយាយសោះស្រោចទឹកជូនគាត់ឲ្យម៉េចបានមិនស្រោចទឹកជូនគាត់តោះអីហ៎យ៉ាក់បនមិនបានអត់ស្រោចស្រាប់សុគន្ធវិរីខ្លាចចេះខ្លាចដូចពាក្យគេថាហ៎មានអ្នកខ្លះសួរអាត្មាអញ្ចឹងសួរថាធ្វើបុណ្យចម្រើនបជន់ណោះ ឯងយកដំគួយពុំនឹងលោកជំទាវសសរិទ្ធសវេតនៅទៅធ្វើបន់គាត់ប្រហែលថ្ងៃមុនមកតទេនៅស្វាយរៀងនៅស្រុកកំណើតរបស់គាត់គាត់សួរអាត្មាថាស្រោចទឹកចម្រើនបជន្នអាយុឆាក់ខ្លីឆាប់ស្លាប់ហើយញាតិញោមធ្លាប់លឺពាក្យថាស្រោចទឹកឆាប់ស្លាប់មែនឯងក៏មិនញាតិញោមធ្លាប់លឺទេអត់ដែលលឺទេណោះប៉ុន្តែដឹងគាត់លឺមកពីណាបានគាត់មកសួរអញ្ចឹងញាតិញោម អាត្មាសុំបញ្ជាក់ថាមិនមែនយើងស្រោចទឹកឆាប់ស្លាប់ស្រោចទឹកអាយុវែងទេមិនស្រោចអាយុខ្លីហើយក៏មិនស្រោចឲ្យអាយុវែងដែរតើណាញោមរឿងខ្លីនិងវែងអាស្រ័យបព្វកម្មពីអតីតកម្មកម្មបើយើងសន្សំពីអតីតកម្មកម្មបើយើងសន្សំពីអតីតមកផងនិងអាស្រ័យដោយសារការបដិបត្តិប្រតិបត្តិតលខ្លួននីបច្ចុប្បន្ននេះផងបើញោមចង់ឲ្យអាយុវែងមិនបាច់ចាំស្រោចទឹកក៏បានអាស្រ័យលើញោមបដិបត្តិបច្ចុប្បន្នយ៉ាងម៉េច អាត្មានិយាយឲ្យខ្លីឲ្យតែញោមកុំអាសាទិញរបស់ផ្សារហូបអាយុវែងណាស់ញោមញោមមិនចាំតរលោកស្រោចទឹកបោកកមទេសំខាន់ញោមបដិបត្តិប្រតិបត្តិខ្លួនញោមរាល់ថ្ងៃនេះ
Bạn xua ta lục sau tất lục chùm ra ơn bệnh bà rách thả ách phá lắm. Thả mẹn tế tự tù là bàn phá lắm. Bụng bà rách tạ nâng bài mau thả rì rèng. Bệnh bà rách nâng ná. Bà rách tạ nâng bài mau thả rì rèng. Rì rèng nợ ba bực cổ ca là kỳ nây chẳng rây ốc bà trúc xênh xênh. Đôi chân cao đây bà ông cung nâu chì thô rò miến. Khăn ông cọng sao vừa thấy nhật nhầm. Cao đã hệ viết tờ rô. Miên chùm ngư sạp xoay bênh tì cọng nhật nhầm. Bệnh sả ma xăm phút chôl ọt chong ba nơi xoay nhật nhầm. Chẳng bệnh sả ma xăm phút bà ả non. Nhật nhầm bà ả non ai đoàn tật mà bạc máu sốt bạc nơi thiên nơi lơ nó bọc tật nơi lơ nó bệnh bà rất là nhật nhầm. À hệ viết tờ rô bàn bò viết chia chanh chân ai bị cọng tặng mũ tay mà đòn. Thư ơi mà nông lên miên chùm ngư tâu chỉ chia xa xa ba ơi miên sạc đây xa nọc sọc xua ưu rô nâu sọc ở đông rung mà nê nâng nê quênh. Chân ngọm nay nê bệnh bà rách mến át phá lê. Tại tờ tù là phá cư ả sài lơ nhiệt nhôm sạp đây ná nhiệt nhôm. Bê lột sốt lột chùm ra ơn bệnh bà rách tờ nhôm sạp đây. Bờ nhôm ọt sạp ọt do chất tục đá ọt tờ tù là bàn phá lê. Bàn miên phía trả ơn nhôm chẳng. Ai ta bê lột chạp ra ơn sốt thoa sâu tất ả nẹ nâu kông. Các bài nông nhục nhạc chạp ra ơn lột. Nó chỉ dọn tàu bù thì dìa mô lê sạc xa năng non. Thì quạt tàu nô ê văng thoang chè sốt đó. Dây nó khôm nữ dây mạch ấy nghịch mênh lưu sâu mạ con. Dây anh lột cô mì bộ phiên đó bàn pi liên ấy dây ấy. Dây nó thang năng ấy bàn pi liên ấy dây nó thang. Nhóm nghịch mênh mà ôn cái đánh của tôi lấy thấu. Bàn bọc kê bà mán chết bay liên đây ta ư. Anh tông tin cầm ở đó đấy khai năng bài bà mô mà bàn chiêng buôn liên đây nè. Lúc ấy nó chết sâu đó dây nó khóm nên dây cái đường ấy xếch nó nè nhỏ. Mơ ta bài bàn phò lấy chẳng nhôm bàn phò lắm. À tư nhẹt nhỏ. Ta nhôm sạp do chết tục đạp phò. Đôi nhôm sạp của thôi chẳng ạ. Bờ sân chỉ nhôm mình sạp đòi dọc chết tục đạp ọt cao bà nhà tì. Ọt bàn chùm ra ơn bà nhà tì nhẹt nhỏ. Ta thì sạp đôi sạch đây cổ rốt. Sạp đòi ca dọc chết tục đạp tư bà nhà bò dương chùm ra ơn. Bà nhà bò dương chùm ra ơn. Chẳng phải chạy nhẹt nhôm phút bò để sát tha. Con cháu bỏ sợi ngày nay. Chúng mong thầy dương đa tam cần lôn thô. Rồi bỏ lục nẹ prai. Đa tam cần lôn thô. Rồi bỏ sạp bỏ rọt tiếng lai. Đại lục tay anh tay bổng pinh. Bọn của xa nơi bê đề nẹ mà đai. Lục ở bốc lục nâu rô riêng. Miên chỉ vật nế chỉ ca bổ pây. Và chỉ ca bổ pây. Hay thầm mà xong bởi chạy tha. Ngày nay lơ cầm pi bọc cô đại cua cổ rục nhiệt nhóm. Bọc cô đại cua cổ rục. Nhiệt nhóm chăm ná. Tao bọc cô nạc lát đại dương cua cổ rục. Cầm ai rô nẹ cổ rục bắt khơi nhiệt nhóm. Chẳng phải chạy nhật nhau ná dây dây bạp chồng là ngôi ơ hay dàng đi hổ hốt chào thầm á cầm á tao nhôm. Mà tê mình chỉ dũ đây vào mê khổ hôm sau lưu chẳng cầm á mộc chú. Dàng dũ ná bay mau chia ngay đang chọc á nhôm. À lâu phải chạy nhật nhau ná. Bọc cô nà khá là đầy dương cua cổ rục nhật nhau. Bọc cô nà khá là dương cua cổ rục. Phải xa má xam phốt bọc ông cổ rục. Bọc cô nọc nông lộn ní đầy dương cua cổ rục. Tì mối cứ phải xa má xam phốt này dương. Chám ná nhôm. Tì mùi bệnh sả má sàm phút. Tì bì bệnh bạch chê kỳ phút. Tì bây bệnh ạ kẹt xa vẹn phút. Tì buôn bệnh xong kỳ rát tấn ạ đây chì ạ kẹt xa vẹn. Tiàng sả mặt thì xong kỳ đây. Tiàng ả rây dạ xong kỳ đây. Rì ạ tì pram cư miệt đa bây đa bò dương nâng hai nhiệt nhộng. Thật nông tì pram miệt đa bây đa bò dương. Rì ạ tì bò mùi cư cư bà cha. Nẹ bỏng hát nẹ bỏng riêng tu miên priên bà đau bà đau nâu ch tì bẩm pi cứ bòn pro bòn say nâng nhiệt tài ca tèn chất tèn chăng ai đời miên ốc bạc cà rạ lời dường bị chẹt tha bọc cô để cua cửa rốt tì muối nè nà kế tì muối nhóm bẹt sầm má sầm bột chăng nhóm cửa rốt bẹt sầm bẹt và song hai bánh mình nè nhiều mà cha đặng nón cửa rốt bắt nằm sợi cá sầm má tiền sờ cài nhóm che ao che lầm tôn hay cửa rốt bẹt nâng mình cửa rốt tài cài tên anh nhóm trâu cổ rốt tiền chất này ở bàn xe mọc tròn phong. Ở xe mọc tròn phong. Rồi ngay mà mơ nhiệt nhôm tử vọt. Chết tử vọt kê đai. Chết thoại anh cung bèng kê đai. Bàn tay mình toàn chết cổ rốt bèng thế nhiệt nhôm. Mách bàn thơ mà thay nhôm ở toàn chết cổ rốt bèng. Lúc dây khách ngọt tiết hí địch côn. Cả nà châu vọt tăng phì chất phùng buôn. Tôi là lâu nữa dụ phải chia ngay khởi nà cổ rốt bèng. Nà mách bàn địch côn thay cả nà ọt chết cổ rốt bèng. Cả thoại anh cung mách bàn ọt chết cổ rốt bèng. À ọt chế cổ rốt bệnh trọng để thay nhôm mình bằng áo chất đau sẽ gây trẻ là. Tâu bệnh vọt nha nhổ. Chàm chả nam mơ đó can sẽ bị phùm dương nè. Bị bài bài tẹp bọn nè tâu vọt dương ngày lơ rồi vọt dương ngày khó mà tìa hò. Can sạ tâu bởi lâm lăng tọc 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 ngày xa lăng. Tâu đo vọt liếm đạ sạ bốc chập đâm đất thuốc phải em xanh cân cụ tổ phải à. Hãy chập đâm sập bà chả mơ ọt chế cổ rốt bệnh mạch. Ô bà ơi bà ơi bà ơi
Ừ, ngay của xa cả na nâng của bạn na à bao nụ chlốc kia phải cả nghe hay mì con bong nó vừa chụp bẹ lôi kia kia một tia phải cả nghe hay cả na đi tông tin trong khai nâng mà đo tiếp bà ơi bọn ơi à nghe nâng xong mà lệ mà bọn ai mà lệ mà nhom mà chắc thoại hoàng xạ mùi khơi nhở chẳng bàn miên phải hoạt khắc bẹ hoàng xạ lâu đó bầm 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 bay nó nàng nhôm bay kỳ thấu chớ nó nhôm à nâng ọt toàn chế cổ rộp bẹ nhẹt nhôm mờ bà dương chế cổ rộp bẹ nó nhôm dương thoai bằng công cài này hơi chất dương nó tư đào tờ nà nhôm rùm lắc côn phong nắc côn phong tèng pa nhà côn phong cả rà nà côn phong vị sát tờ côn phong đài phong bẩn sao tốc ở dương chìa bò rì sát tường buôn chìm phúc nông ạ cổ rốt bạ đệ bát pra tập bát krab sẵn phép nằm bạc sở ca tục chỉ sài bón lò hốt tôn khní sở máy thay bạch ở bàn này chẳng tìm môi bọc cô đệ cô cổ rốt cứ prea sở má xàm phút này dương bọc prea sở má xàm phút này dương hay nhiệt nhôm asma xuân tay cho prea sở má xàm phút bọc bọt cái đây bọc bọt tử rụ cái đây bọc chiêu màu hai ở toàn bàn ạ phì sai cổ rốt tập bàn bọn thế thay cùng tập bàn bọn thế nhôm ở toàn bàn ạ phì sai mơ mới lời tặng ọc này mơ bàn bọn thế bàn nà phần miền nè kla kê tha ọt toàn ạ phì sai thoại anh cùng ọt toàn cao tế bọc bọt nông bệnh nâng tình màu hơi ọt toàn ạ phì sai thoại anh cùng ọt cao tế nâu chỉ đồng thơ mò tuộc bây ạ phì sai hơi bởi chật dương tăng ta đồng thơ mò với nâu ta đồng thơ mò ta đây nâng mềm mềm vậy xâm khăn chật dương ọt tự đau mềm thoại anh cùng đồng thơ mò nâng tế tự đau thoại bằng cung rùm lắc côn bệnh sở mà xàm phốt đầy nông thế nhệt nhông rùm lắc côn tự đau bệnh sở mà xàm phốt đầy nà dương mạnh thoại công đồng thơ mò năng ngày ná nhật nhỏm chất dương tăng trầm phong bệnh sở má xàm phụt nít con tài chỉ rút xa non của ông đồng nàng của ông chân ạ phì sai cả đôi mình ạ phì sai cả đôi ca để dương ạ phì sai con tài đồng công đồng ca hơn lực nâu côn rồi bọc bệnh sở má xàm phụt tài của nó tái bờ dương ban ạ phì sai chiêu mò hơi đạn nông tét đạn lừa hắn thoại công bàn bọn đôi khi nè tỏa thế này nhóm cầm ao đôi bịa cầm ai cái ta cầm ao cổ rộp bẹ pa từ lơ đồng tham o cổ rộp bờ thoa pa từ lơ sơn tra sạc rất nhôm cổ rộp bờ sang bất cầm ao pa từ lơ câu nẹt sọc dồi bịa năng thế nhóm dồi la năng ai dồi la nhôm cổ rộp bẹ pa từ lơ đồng tham o đây à tham su tao dồi cả đôi mình dồi cả đôi chơi lại thôi được dồi lên nha nhóm nhóm dồi cả đôi chơi mình dồi cả đôi nhâm thôi được dồi lên nha gì năng ai thôi được dồi mở à lâu bị chạy nhen nhôm cột bao để sạt nát ở tia ho nhôm thì chiêu bẹ chả mơ cột đôi cột đồng thọ mày bạc đồng thọ mày nhôm thì chiêu bẹ thọ mà đa cả lấy cái lục bẹ na men choan lơ nó tao tao choan khom bắt toa khom cái năng thông mà bị men chở choan nó nhiệt nhóm bẹ chở năng cười người cò mơ từ lơ nó đó tập bê chở chẳng sờ lạnh mưa lạnh mưa cát bình chất mà bọn thằng lơ kia nó hèn đi cọ thọ ta tiệt ta cống mơ khai khang lơ nó đó là pel cả lê tóc khơi mà phải ăn khăn lơ kê nó sờ lạnh xếp đó sờ lạnh cọt chừng ăn nó à ô này do à mùi này anh mướn nó à mùi lơ kê nó sạt nó à mùi này nhau mà hay phép nè ô này do à mùi nó sạt nó à mùi nó lơ kê nè hay hao à mùi nó chẳng phép hay đồng thơ mò vậy đồng thơ mò à nâng đây cái thà cổ rộp bè bạc tờ lơ đồng thơ mò nó là vậy tại bởi dương thà à ô nó dây bình chất nó mà bà ông càng lơ kế nó dô mà bà ông nâng mau được dây bình chất ở nâng phía hay đông thơ mò nhỏ phía bố vệ chay bà dương nâng về bố tương đau xong bay tao vệ chay bà dương bố thà prea sama samput đó à chất dương nế tương đau chung bố prea sama samput tiết bố prea sama samput tiết phi kế bay kế hay về mòm ô hay nhật nhóm mòm một đòi cả lãnh dương ở nét cổ kì rồi à lâu bà chạy nhật nhóm ná bọc cô đầy dương cua cổ rộp tì mối cư prea sama samput bọc cô đầy dương cua cổ rộp tì bí cư prea phải chê cổ phút bọc cô đầy dương cua cổ rộp tì bay cư prea à kẹt xa vẹt bò prea à kẹt xa vẹt prea à rây dạ xa vẹt à rây dạ năng bà xa chăng prea à rây dạ bọc cô cư chiếc bọc cô đầy miên ria kia tì kè lai tàng phuông bẩn sát bằng hời không bì xong đây chỉ xa vẹt thò mà đa nâu chì bà thọ chốt ná nhôm à rây dạ xa vẹt năng cư chiếc bọc cô đầy lo hai nơi ria kia tì kè lai tàng phuông bò nơi ria kia tì kè lai tàng phuông tại bờ sân chia xa vẹt thò mà đá sầm mặt thì xong bờ sầm mặt thì xong rồi ngay xong xong là mặt rồi ngay ní nâu chia bờ thọ chôn đôi nhiệt nhau một chân còn là cái ao niêm môi tiết thá còn là giá nó bờ thọ chôn cứ chia bờ cô đại bờ sao chiên bờ thọ chôn cứ bờ sao chiên nhiệt nhau một tay
trong tha lộc miền rìa kia tì cả lẽ tái phần tái riêng sao sáng chiêng nhiệt nhôm ắt miền phây prui khoal chọp chụp ai chàng đôi nhiệt nhôm tì miền đài mò tê sna nơi cả phong thông nè phần tái à rõm miền kết tăng anh mò tê sna nâu nè phổ phôn ai nâu cót nông đăng à mây tì miền đài à rõm chẳng nghe gì nhôm ắt sao nhiệt nhôm hay còn đài kết tăng anh mò tê sna chênh tử vinh đăng bàn ai phía nhào câu nê ọt tiết nà dây nà ắt đài chọp sao tại bởi dây dây nó dương màu cả lại nâng cài nâng nâng men phần chặt dương nập tia nó anh tự quên thử mua đâu vậy tia ta mà chui bon kê tăng bị phật tự tham ăn này ha vậy cầu ao thì em cho cái bài tiền tật mà cái thôn nó đang xảy bao cụ này đâu em đang về ao bài chủ gì vậy đâu em đang kiêng tia cho thôn này đâu hay ao vậy màu bị xe quên đang bàn bài này đâu thế anh ơi anh à cài nâng này phần chặt nập tia nó men men nhiều anh đang chụp chân chẳng bàn cái ao chmo tha phụ thọ chun rìa tham cướp của anh cái ao chmo tất cả là già nó phụ thọ chun miền cái lẽ đôi khi phần còn từ lúc về riêng sa sang chieng nhiệt nhom và sa sang chieng nhiệt nhom chẳng phải chạy nhiệt nhom phật bảo để sát bọc cô để dương cua cướp rập tì bấy cứ bẻ hạ kẹ sa vẹt phốt hai bọc cô để dương cua cướp rập tì buôn cứ sầm tiang sầm mặt thì sang cái đấy ở đây thì sang cái đấy bọc cô để dương cua cướp tì pram cứ miết đa bày đa bỏ dương sầm khăn na bỏ mà đại ở bọc bao dương này, bệ sĩ ma sam phật bảo ông tăng nghe có thai chìa bệ phong, thai chìa prum phong, thai chìa pop bờ tê vi phong, thai chìa a hồi nay giờ bọc cốt thong, thai chìa pop bia cha cư ả cha khẳng đào phong, đại dương chìa con trao pro say tầng o, trâu tai cổ rốt bạc để bắt pro tập bắt cao khai cổ rốt bầu chia grab sầm bệ nằm mắc sạc con, dương cổ rốt bệ giờ bệ song nơi khẳng cao bệ giang ná, có trâu tai cổ rốt bệ sầm bệ bật miệt đa bảy đa nơi khẳng non bệ đổi khnề ban bon ban của sao đôi khnề nhiệt nhom và ban bon ban của sao đôi khnề bây giờ nhiệt nhom phật bảo để sát tham miệt đa bảy đa ní co chia bọc cô để dương cua cổ rốt tì pram ri ai bọc cô để dương cua cổ rốt tì phổ muối cứ cù à, bài cha nè bằng hát bằng riêng tu miên priền và đào dương bọc cô để cua cổ rốt miên phổ muối miên phổ pal năng cho bọc cô để dương cua cao khai nấu non lộc này bọc cô để dương cua cổ rốt nấu non lộc này miền phẩm phẩm bài mình cho bọc cô để dương cua cao khai nấu non lộc này miền phẩm man đại nhiệt nhóm miền phẩm man bọc cô để dương cua khai miền phẩm phẩm đại nè học thực sự thế này tam bất bị chạy nhiệt nhóm tha bọc cô để cua cổ rốt miền phẩm phẩm mình ri ai bọc cô để cua khai lục dây khai có tha bọc cô để cua khai cứ nẹt miền lôi giờ mày này khai nẹt miền lôi lục dây nó còn lông chân của ta chân ai nẹt khai tiết người ta bọc cô để cua khai bàn đò sai nẹt khai tiết người ta bọc cô để cua khai bàn đò kêu bà cha cú nâng cai nha ao từ châu đò sai kho anh tích quất quay ao cho hà ngay chân giờ đam lạ nặng lạ nẹt khai tiết người ta khai chầm po miệt đa bay đa mai nhom cai nào bọc nhom cai nào châu tam bàn thế bờ thang ao với châu tọt thẹt ai bờ thang mai với ao po tăng phì phất tôi là nghe chứ chẳng á na nhóm và ao po đang mình ao po pre hay na vậy na mình ao po pre thế ao po ấy nó mà sập vô lên nhóm chẳng phải chạy nhiệt nhom thà bọc cô để cua khai cái thà chẳng ạ tì muối khai nhẹ miền lôi hai đây bàn quạt thà khai nhẹ miền lôi quạt thà sao mai nè ao tại kê miền lôi cái chồng thư ấy có ban dương nẹt cro và bạn na bờ mình cửa rộp kê mình khai kê cái chi choan dương cái thơ bạp dương cái kiếp sẵn cọt dương cửa bạp giang mềm mềm nhóm nàng ai quạt thà nâng thấu bà quạt đó nói dây nữa nàng ai thấu ai lục dây sọp tam quạt đó thma có sọp tam quạt đấy bờ này dây tam bất tiền tròn cao bị phâu thỏ này dây tới về trâu bà quạt dương trâu khai nẹt miền lôi và khai nẹt miền lôi tì mùi bạn là năng mềm thỏ thế na bờ thỏ bè lục thà khai xe như bạn là lọt mà chạy bị dây dây thà khai nhân sân tì muối có thật khai nẹ miền lối bảo dương mình cổ rộp nẹ miền lối cái chi chón cái kiếp sừng cọt dương muối tiền có thật khai nẹ miền ẩm nai nẹ can ẩm nai bảo dương mình trâu chỉ mùi kê kê nẹ can ẩm nai kê nặng đắc từ đó là cam dương kê nặng thơ bạp dương kê nặng kiếp sừng cọt dương chạy mùi cho pi cổ sạp bạp dàng à, muối tiết có thật khai bà rì chìa bố bà rì chìa sầm mây đám mạnh đôi sầm mây này tê bà rì chìa sầm mây đám lộp miền ẩm nai bênh đáy tiếng nị tệ tiếng bay nắng tiếng nị tệ bay nhạt pro tập bát la ca ẩm nai tiếng bay nấy nở lửa đay bờ rì chia nở lửa bỏ hoa bờ rì chia tại sao mai nấy ẩm nai tiếng bay nấy mình thắt nở lửa bờ rì chia tiệt tệ ẩm nai tiếng bay nấy thắt nở lửa rì rạt tháp bị bà quỳnh
ព្រះរាជាណាចក្របារាំងដែលមានអំណាចដឹកនាំដោយព្រះបរិយត្តិរដ្ឋាភិបាលវិញអញ្ចឹងខុសគ្នាសម័យដើមគឺអំណាចទាំងអស់នៅលើព្រះរាជាដូច្នេះគាត់ថាខ្លាចព្រះរាជាមួយទៀតគ្រូបាអាចារ្យ ครูบาอาจารย์ខ្ញុំគណៈកាចណាស់លោកម្ចាស់អើយការរៀនជាមួយគាត់អូវាយប៉ោងខោប៉ោងអោអស់មួយទៀតគាត់ថាខ្លាចម្ដាយឪពុកស្រីថាទូមានព្រានប្រដៅព្រឹកល្ងាចតែខ្លាចទាំងអស់នេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងថាមិនប្រសើរឡើយបុគ្គលទាំងឡាយដែលអ្នកលើកឡើងនេះមិនគួរឲ្យខ្លាចទេញាតិញោមប៉ុន្តែមិនគួរឲ្យខ្លាចទេ បុគ្គលដែលគួរឲ្យខ្លាចក្នុងលោកនេះញោមចាំចោះមានតែមួយទេគឺបុគ្គលអីបុគ្គលអីបុគ្គលអាក្រក់ញាតិញោមបុគ្គលអាក្រក់ណាស់ញោមដែលយើងត្រូវខ្លាចបុគ្គលប្រព្រឹត្តបាបបញ្ចវរៈផ្សេងៗដើរលួចដើរឆក់ដើរប្លន់កាប់កេងប្រវ័ញ្ចលបលួចឆក់កាប់សម្លាប់គេបុគ្គលនេះទើបយើងគួរខ្លាចព្រោះបុគ្គលនេះនឹងអាចផ្ដល់ទុកលំបាកឲ្យយើងផង អាចឲ្យយើងវិនាសខាតខូចទ្រព្យសម្បត្តិផងអាចឲ្យយើងវិនាសកេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសផងអាចឲ្យយើងវិនាសអ្វីៗគ្រប់សពបែបយ៉ាងរហូតដល់អាយុជីវិតញាតិញោមនាំទុកនាំទោសមកដល់យើងតែបើបុគ្គលទាំងប៉ុន្មានដែលគាត់លើកឡើងខាងដើមប៉ះសិនបើយើងធ្វើត្រូវស្របច្បាប់មិនខុសច្បាប់មាននានាគេមកធ្វើឲ្យយើងមែនមែនញោមគេអត់មកធ្វើឲ្យយើងសោះឲ្យតែយើងធ្វើត្រូវ រីឯបកគលអក្រក់នេះມັນថាយើងមនុស្សល្អມັນថាយើងមនុស្សអក្រក់ទេណាញាតញោមបើវាចង់ប្លន់វាប្លន់អត់មានថាយាយនឹងយាយដូនជីទេមែនមែនតាហើយក៏អត់មានគិតថាអ្នកនឹងជាលោកសង្ឃដែរអត់ទេញាតញោមចឹងបកគលដែលគួរខ្លាចគឺបកគលដែលអក្រក់នឹងហើយហើយក្នុងមកសុកមកភូមិចេះអត់ទេបកគលនឹងមកសុកក៏មានមួយនោះណាញោមណាញោមមកសុកក៏មានមួយនោះជំនាញគេថាម៉េច វាមិនចេះអត់ទេមកភូមិពីភូមិមានមួយអាដើរទៅណាបាត់មេមន់គេហ្នឹងដើរទៅណាបាត់ទីគេហ្នឹងមកមួយមកពីរយប់ហើយគេដេកលក់ស្ងាត់ឈឹងអស់ហើយវាមកបើកម៉ូតូលាន់បង្អើលគេពេញភូមិមកដល់ផ្ទះទាត់ចានទាត់ឆ្នាំងវាយប្រពន្ធវាយកូនស្រែកអាឡូអាឡាហ៎តែគេដេកពួនបានដើរទៅណាបាត់មន់គេហ្នឹងដើរទៅណាបាត់ទីគេហ្នឹងនិយាយធំដានអីចុះកូនចៅអាណាពួកអាក្រក់អីអាក្រក់ម៉េះបើវាអាក្រក់ម្លឹងម្លឹងព្រមងាប់ទៅឯណាបាត់
tha chăng na nhóm ma lọp lư chớ bơ vi a crọm lăng lăng vi nâu ruo hơ bơ tê kê tới ấy ngọp tới na bát tới nị bọ col bẹp năng prẹ sa ma sam pút pọ ông sam đai thiệt tha appamato amatang patiang pamato macchino patiang appamatta nami yante ye pamatta yatha matta chong miên nay tha bọ col đe miên sịch đai pamat tô miên chivat ruo nâu ơ roy nay chnam có mần sma năng bọ col đai mần miên sịch đai pamat ruo ban trăm tại mùi thngai đai nhịt nhọm bọc bọc cô nông miên chỉ vật rồi nâu tại hạ bầy đôi chỉ slap bạc bằng chỉ vật hời và slap bạc bằng chỉ vật hời slap lư thế nhóm lư đây hà nẹ cào luôn lư đây nhóm mày chạy tạt thà tạt tê nhóm mà thà slap luôn đại bàn nó đang tê ấy thế nè nhận nhóm mà slap luôn đại bàn nè phần chạy tàu hời dây dây slap bàn tầm khăn nè tê slap bàn bấy nhóm ơi từ nhóm slap bàn phải dây dây còn trăm pịa thà mà càng đâm tạt slap bàn cái đó nhóm mới chơi là nhóm đó nói dây nè chơi là nhóm đó à lâu bị chạy nhiệt nhôm phụ à nhôm na nhôm ban bon ban của sao trao na nhiệt nhôm mà dương thưa bon bờ sân chỉ dương à nhôm khang cao tranh miền này ta chặt bờ dương khang khăn ông nẹt chấm rối mau bàn mọt dương à nhôm tranh màn trăng nhôm trăng cà na chặt chỉ nẹt chấm rối chặt chẹt là hái bon của sao bàn hỏi bạn và bon của sao bàn hỏi bạn mình chạm bệnh mọc sạp và thoa rừng dồn mình sầm khăn đấy bàn nhà bờ dương ắt cao pe năng chạm sạp pe cào tiền pan sầm khăn dương mau ngay nơi dương mau của màu bon aoi từ chặt chẹt là từ ở khnông thọ, bên chặt khnông thọ, đi chơi khnông thọ, bon cửa sào nâng chấm ran hơi bát, bỏ bon cửa sào nâng chấm ran hơi bát, đôi bịa lộ nè prai ở nhâm mình thọ mà ra tên miền anh song giảm mạch, bàn phò giảm mạch, ưu tiên hơn nè mình tha từ thợ bon tới thợ ca ti băng ở nhâm, song bay từ nè lộ đô có đâu nhận nhau, bờ sân đạp pom sao mau là một series sẽ đạp xa dương cặp bông thọ càng lơ, tiên hơi vậy đạp pom sao mau là một series sẽ đạp mau mặc chế nhở, hay đặt cái đao chết mà đạp bọc tao cái đào chết mà thơm một đặc kê anh à cái xú nó dây nở phần bà cái đào mau chết anh à, nhâm tụ cái ọt tinh của cái xú sẵn đây mà nhỏ đại bịa lạ prai cái bộ tham bà nụ mân nhờ nhâm công sẵn khâm ca lộ đô mà nụ chỉ rách màn thay thân ô công sẵn khâm xả rây xù xả rây với thẩm thấu bọc kê nạc thơ bọn có đôi kia đây nhờ nhâm bước xoá sẵn khá rồi lộ nhờ nhâm bước chốt sẵn ngọc rộ chật
ញញឹមមយ៉ាងនោះព្រោះចរិតញញឹមប្រណិតព្រោះចិត្តជាញញឹមតស៊ូនឹងឧបសគ្គញញឹមបំបាក់សេនាមាញញឹមជាបាលអស់រោគាញញឹមរាល់គ្នាចិត្តមេត្តាញញឹមពពុតអនន្តសួរញញឹមកបគួរតាមធម្មតាញញឹមវឹកហាត់កាត់តោសាញញឹមស្នេហាបាច់ហាត់ anh ấy bà con ông cái chuột cái này ta cái thấu chất cái nhầm ai như vậy nữa bà nào cũng hiền đó chênh anh à lâu bị chạy nhận nhầm phỏng à nhầm thế chứ mình chỉ về nhảy pê tới tầm ban của mà này tí thế này dễ tầm ban sai sắp cũng buồn này tí thế nào pi màu chiên tiền à lâu bị chạy nhận nhầm trong bị chạy ta bà con để cua khai miên tầm môi năng tế cứ bà con là có ở dây đó nó cái nào càng cõi lưu sâu mà màu cái nào pi màu chiên tiền còn vài công bay cũng buồn phải ăn pô đó anh tàu lo anh đâu ấy tàu à อาตมาเตไปยกแจ่ไผนะโยมไผอ่ไมพอทลอบเตชีดอกกาไปฉนามเก่าเชียงกาอาตมาตําบัวให้เตชีดอกเตมันเตมอดตะเตโดยเยิงอะนะบ่าในจําเตจังไหนะเตชีดอกคืออ่านสตรามันจังไหยโยมอ่านสตราจอบมาอังโจลมาอังจอบมาอังโจลมาอังเชียงดอกกันน่ะน้องญาติโยมมากันจอบมากันจังตึกคือสงสัยชุดฉะเรื่องจิลีคริสนาตาจูรจุเจ๊ะ 1 จอบกาสงสัยนั้นบ้านโจมากันเตียจอบมากันโจมากันจอบมากันจอบมากันสงสัยตั้งปีม่องปีละงีดละโหดดอลม่องปีตนดอบยกบันจอบปั้นเอามาอองจองกอยเกนะลูกตาจองกอยเกนว่ากันจองกอยเกนุนายยิม่องจิตปีตนดอบไปเนาะให้ลูกตาอ่านมันอ่านบักพเนจมือญาติโยมด้วยอาตมาน่ะลูกตาอ่านลูกบัดพลัดเตียญาติโยมให้เจตตาอ่านเต้าเจ๊ะๆๆๆๆๆใหญ่น้อง เอ็นออนกระดาลยุบได้ลูกตาเจตตาอ่านบัดพลัดดังเมาหน้าจอบไปอ่านเยอะตัวอัมบานเนี่ยจอบเต้าไอ้กัดขนมเจ็ดให้จอบตะขอมปันเหยียบจอบใหญ่นกใบนังสู้ใหญ่ตอนนั้นน้องยำจอบตะบัดเชิงโตติลาวมาเวียนอย่างเราไอ้จอบเต้าจำตะลาวมาเวียนต่างฟืมลาวมาเวียนยำดังทมอมานจ้าตะเด็ดเว้ยเต้าเตะบาด ยัยนกบาดอยู่เป๊ะจอมตอได้ยัยสู้เตะจะยัยตอนาได้ยำตะขอมาแปลดลาวมาเวงแล้วเต้าเต้าได้บาดเตียดมวยเต้าปีเต้าใบเต้าอ๋อลิสาลายโยมาจามันเนี่ยอังโยดาลาเปโลกเตจอบอ่านสตราจอบพอเตสนาธรรมะอ่านสตราตั้งปีดาวหล่อหดดาวจับปนะละม้อมซำกู้ดาลกาลวิลีนังมันจับปลุยยุบกับเรียงสงัดสัตว์กับวิโจตนมขมมกับโจตนเล็กมนุษย์มันเนี่ยแรงดาวรอกซีจะเจ๊กบังยัยปิตาลางหกบารายยัย บอกสลายโยมาจ้ากรบบัดนมาสการจับมาบัดปีดาให้บัดมาเนตตาให้ตมาเจตปัทแทมเจตปัทไทยคลายนสอนโยมาจ้ามาเนะบัดพลัดล้างเอวังสลายจ้ามาเนะแมนโยมสลายจ้ามาเนะให้ดอลลาร์ให้ลูกทางงอบให้เจ้ายัยยัยเตอร์เนะอ๋อไอ้จ้าทางลูกตาไอ้อนาคือนู้นสดาบตีดมองปีติดรับยกให้ลูกตาเจ้าเต่าเนาอ่านให้บัดพลัดตีดดังทมามันจับโลจัดพลื้อไอ้วันต้องงอบเกอให้ จังอันนั้นเอาสลับกิตเตะเอาให้ลูกตาจับลูกตาตั้งสาวจ้าโอ้ยตกเกิดเจียนนานาจ้าไอ้บานบนบานก็สอนเจ้านาเมียนปัญญาเจ้านาจ้าโอ้ยเจ็ดตรอมเอาสลับทอกิตเตะเอาให้เน่าต่ำพร้อมตกเตะเตี้ยจังสลับทอธรรมะจังสมัยตามเมียนอายุแหวนเกิดเจียนนานาเมียนปัญญาเจ้านาจ้านาสมอนุโมทนีอาจารย์บานขบาลเมฆโคมใจสาทุกเตี้ยแน่ได้คนนะ ได้คนกรมตะซาวกันนะกันนางคุยนั่งมันคุยจับทอได้คนได้กันนางคุยจำยออัมพลีเมโกกันนะตะเตะเวงได้คลายกิลวยกูดเมโกบัดคลายกิลวยกูดเมโกบัดกันนะจำยอกูดเมโกกันนะตะเตะเวงแต่ปนเนี่ยเธอปนรอไงเมียนเนี่ยหมอเลงปนเนี่ยหมอหกปนเนี่ยหมอทเวปนเนี่ยหมอจวนกอมาจ้าปนให้เนี่ยหมอลุยปนนู่ที่เนี่ยยอมเมียนเฉินจังนะ เนี่ยมาเลงบอลอัตวันมาเตะมาเนี่ยเนี่ยยอมดาทอเตสนาจับกิจจะดึงอันนั้นมาอันนั้นเนี่ยมาเลงบอลตอนในยิ่งนั่งเนี่ยมาเลงบอลยอมไหมไอ้เจ้าเนี่ยมาหกบอลมาเวงไม่ไม่ไม่เนี่ยยอมเนี่ยมาหกบอลนะกันก็มามันดักไล่ทีบเนี่ยยอมดักสบองได้ทีบยัวมองก็ตะกะละกันก็ตะกะละกับปองไอ้ลอยตะปีป้อนไอ้ปั่นนวมก็มาแผลผมมวยเนี่ยมองมีอาตุ้ยมีอาทองดาวมาตั้งให้มองมากูซากรนักเชียวดำใบนะยอมมาละมองมาโจลบอลนั่งคุยมาตกจุ่มเวงเกลียกรนะ
chào ngọp á.
anh xong say khuyên chiết đi anh lược đuôi đại chan hay hót khu ngọp ai bà bò cầm ai tầm miên chiết nà bà nà ọt chiết nó ọt mạch năng thay mạch năng nà nhộ đó là bê là hộp hay cả lệch này anh toán vua tao mà sao bà ông đây có mau tiết nó nhận nhau cà mau bị tết đau thoáng luôn tao anh đau sập bật luôn nà nhộm có tha đạch con ơi cả nà chắp bị khai muối mà chẳng bị chốt xấu hay mà đau đam bài mà đòn xót đạch con vua tàu mà cặp phong ba cana đam bay mà pel thấu chấm nai co phèm cặp phong pan cana tại chỗ bon kê vua tàu mà cặp phong đấy pan cana mau quanh ban phèm cặp phong năng mà quanh huối mập tre tăng bị phèm mau lột tôi kia châu chấm nai ở đại đam bay mà đòn sao ở miền này nè mà hộp bon nó nhôm nó ở miền này miền đây là cái miền đây hay mà cha bon đôi kia đây bờ khơi kì hộp chén con mượn thúng nè ngọp à như à mùi màu vua pi màu vua anh khát ơi anh à lại ta can chan can chanang đi cả lệ mơ ta mốc kì vua tàu mùi vua pi vua lệ mơ mì mê chai khám mau nó có một chuan chai khám mau nó đua bay chan bay chanang tiết hát miên bàn phá lệ tư nhộng chân thấu kết ta bà kì vua ta vô ta cho bàn hô bàn bôn bàn cử sao đó nhóm đại bàn con bàn chào nó tè nó hô còn mà đây kết thằng chẳng mơ mày mày cái tu chẳng mơ nữa bọn tè anh bị non con chào mọc phải em phải mùi nè chẳng mơ đó bọn tè huy khai khối và anh non tặng đây và con con cha anh tông mà tui khỉ anh mà nhớ à chẳng nghe nói vậy nữa nàng à nàng nẹ mà hô bôn hay cho nẹ mà thư bôn cái mà mạch vĩnh nè mặt vừa bắn nè đội nhôm mà cha đội nhện nhôm quật bao sạt ngày nắng trăng một thời dương màu vừa bắn của dương màu của rục bia sầm bia và sáng chạm sáp của thoa tisna sai lao mà quê phật ta ha chỉ đam lại nắng lạ dương màu của rục bắn màu là biệt nặng màu mặt vừa bắn hay cho anh nè mà cho anh co mà cha bắn nó màu biệt mạch vậy về mặt đo lường bắn kì an toàn châu tóc kì mà cha bắn cha phải đam nó cái cống nè nhôm cái cạch cống nè đó toàn châu tóc mà cha bon thân nè à mà chơi coi tóc ở xăm cô ứng nhom đôi sau chân thì xa xa nè xăm sau chân thì xa đó đôi chai mau hai mau bị tè năng ở bởi chân cầm ở đây tê chạm nhom plet cầm a tập tè quen chạm nhom sửa ai mà sáu ông à chân sửa cửa sửa mà giờ tia nhà sáu ông bị chật kẹp một mà chân cả lại bao nhom sáu ông ăn miên đấy đó nè anh ấy ăn miên miên là mùi tiết miên à mà cho ăn co mà cha bon là mày mà đó coi tóc pap cái cả lệ mơ một mà hộp và một mà hộp chờ anh tịt phong cái chập đầm xu na phụ ma à họ mà kêu mà quay họ mà kêu mà anh nó máu đục mắt rồi tới màu bon ngày bon nói kìa họ chẳng ai chi không tao cứ đương từ tinh mà kêu mà đò ban mà kêu mà hay gì phụ ma na sạch kẹ mà từ do sạch kẹ mà thêm phật u của mùa hai nó lột toạc tên quay cầm nát pin nhộn bon này nhè nhây pin nhộn bon đang tiệt anh đang ai mà cho anh co mà chả bon toàn này nhộn cho mà lui bon nọ mà lui bon màu là biệt mạch vậy vậy อาตมาทรวบตะเทศนาสรอกสางไข่กระดาลผู้เกเตตะปักผักไอเกมได้เตหงีเจสักสาวสรอกสางไข่กระดาลเกเตตะปักอภิเจริญดอลตะเปลเปลหลังเงี้ยจังโยมมาจากรบบัตรมาสกาไอเมโขนเอาลื้อนะโยมเอากรบบัตรมาสกาส่งสาวโสดมนต์ในธรรมดาดอกผักล้างธรรมดาดอลกวาดจับดาวเอาเก็บบักเมโขล้างดำใบปากกาตาเล่าปะอังธรรมกระทักมนต์มาดอลไล cái bao mê khổ bao ẩm ply hay bao lăng sầm lên nhà mấy coi cha đấy bao giấy mình lư nhộng che ta alo lâu ta ăn lư mà phật năng lâu ta ăn lư đang bàn ai tê hay chứ cha cha nè mà tô à nè mê khổ nó che ta sầy ẩm ply nên mình ta mơ cút mê khổ lơ nè nhộng đó là cái ó chất hơi à phơn đi câu về miên à mi ẩm ply đi câu về ao phơn à mi ba mê khổ đi câu về mình ó phơn ấy chứ về mau bị ấy ba mà lư chết ta nấc cho láng miên mà nẹt cái đau ta cái bài cút mấy cố ta mạnh lư bà na cái bà đọ à cút việc càng coi do ta na bạt thời anh đang ngày mà lùi bon nhau mà ta cút mấy cố em tộc vàng nhện nhõm anh thao cái này chuyện phải mờn đẻ nó dây nọ anh đi mà lùi bon chẳng bài dây mà sạp thoa chè sạp bài chương đã cổm cút nó nhõm lại bạt cái na tùm nia để con ơi tổ hồn na bạt hồn năng em đang ngưỡng ấy chẳng chè sạp bài chương nó cổm cút lót đọc bê bị thlọp tôi na can tôi nâng đã có một cụ để nắng đó là bê ngay môi mê lực dây mình nát đó nè ngợp cho tự tu là thma đôi mình chăng ạ đọc bê nhô mà cha nó thlọp ở đây can bài chương là hốt nó vậy đọc bê khơi lộn môn mà đo nhôm cha họ dây ngợp lang tự tu bà đệ sàn tha ra bà ông thơm cả thầy ca cha bà ông này môn mà đo lại đạch mê khổ bạt Ampho, nàng ai lưu vậy nha. À, dây.
យាយយាយអើយឥឡូវនេះព្រះអង្គធម្មកតិកាចាព្រះអង្គមុនមកដល់ហើយក្រកឡើងទទួលព្រះអង្គគេងើបឡើងក្រេះក្រេះក្រេះក្រេះក្រេះក្រេះដល់យាយនោះងើបឡើងដែរវាធ្លាប់អាកាន់ស្បែកជើងនឹងងើបឡើងគេសំពះដៃគ្រប់គ្នាលើកឡើងសំពះតាំងស្បែកជើងនឹងណាយោហើយអាស្បែកជើងនឹងអាណត្តសាទៅជាប់អាចគូនតិចតិចទៀតណាយាយញោមវាធ្លាប់វាធ្លាប់កាន់ស្បែកជើងរហូតណោះយាយ chẳng bao giờ cả do cho hay ao po cái ta ta à chào na do tao hay cả do cho pẹt cầm ao một bài lai chương na chào na sẽ mua cho pì à nắng pì à nắng gửi ở tròn tê à lâu châu mà đó phải chạy cách bị thi bon bao dương này bọc cô đại cua cổ rộp miên pẹt sa ma sam put phong pẹt phải chạy cả put phong pẹt kẹ sa vẹt put phong pẹt song sa vẹt ni phong miệt đa bay đa bao dương ni phong kru ba cha ni phong bong pro say nâng nẹ miên ô quả cà rắc lơ luôn dương ni phong bọc cô tặng ông ni sắt tay chia bọc cô để cua cổ rộp bị pro ai bị pro bọc cô tặng ông ni sắt tay chia bọc cô để miên ông bà cà rạ lời dương phong nâng chia bọc cô để miên côn là thọ cùng phong đôi mà đai ở bọc bao dương nó nhẹ nhõm ông pro say bom pro say quạt bài kịch thay quạt không răng chỉnh châm từng nốt bầm răng bay bạch thay là sai dương cô ai chỉ bạch nôm tăng pi cả hòm để nho là hốt đào thông đăng cây riệp trong mà miên cua sẽ co xoa mây pẹt để diệp bọt tao lục prang còn na bạn như hầu như không prang sẵn sàng lôi cả prakka đầm bay dương cột kia đây chỉ còn chào pro sầy chẳng nơi bên này chỉ bên môi ở cả môi để dương tao tẻ rụp rụp kia xa mà kia kia chỉ chăm tổng lục rong bay bay thay là xa lục mà đong buồn lục và ba chặt sập bay sập nam hai học sập nam chiêng chặt sập nam chiêng hai và ba chỉ chăm thay là xa dương à lâu lục sát nông quay ni dương tao tốt ở lục nâu sẵn lục mà đong và lúc nó sẽ nọc vào đòn em mấy đạt mà phải chạy tha bà cô tặng ông năng chia bà cô để cua cổ rút mau bị bà cô tặng ông năng chia bà cô để miên con là thọ quốc miên con là thọ quốc trong bà cô tặng ông năng miên sal của miên sal xa bò để sọt xong bay ta lực dây lực ta nó một ạ thma có chia bà cô để cua cổ rút đây vừa nhiệt nhóm sạch nẹ miên sal mình chăng ngay nhờ nhóm miên sal cực này ở hai nhiệt nhóm ấy sal bà mán nhóm sal bà mán sal pram miền nẹt sal phẩm bay với giấy lược đài mới sal phẩm bay miền phẩm màn nẹt ô chờ nẹt tay nhôm sal phẩm bay ý lục dây so xiên kê nó hay sạch chiêm sạc lại trên cái sal phẩm bay đấy nhôm ạt à, mam chưa tê nẹt sal phẩm bay cờ chôm chôm bộ ạt bay là nghi anh nhôm mày bắn thọt tay so sạt mày nhôm bắn là sal phẩm bay nát sal phẩm bay đấy à lâu phải chạy nhiệt nhôm nó sẽ khà bọt phẩm bay cái đây sẽ khà bọt pram cái đây sẽ khà bọt đập cái đây trâu rẹt xa ở bò để sọt và can chụp hay rồi ngay xong sao hay can chụp sát bò thì sát đấy nhau mẹ là ngay sát đây ỏi sát bò thì sát dương rạ xa sao và can chụp ỏi đôi chi ở dụ chỉ vật bò dương chẳng nhẹ nhõm miên tập bò mà nhẹ nhẹ nhõm cốt rạ xa sao sát bò thì sát tăng bị đau mau nọc nong prey không prang sẽ chăng thưa sao bò thì sát sát bò thì sát đòi pê ở tia ho na ở tia ho đòi pê ngày mùi miên con nhẹ miên nằm nay mà nhẹ chặt tập bò nâng bàn hãy tập bò nâng rụp xa tiết nhẹ nhõm sạch chiêm sọt là tiết chập tập bò nâng bàn nâu cả đào bầy hãy ao ẩm mát tròn tập bò nâng tròn sạp xe bao chỉ môi nâng đầm chờ bao chỉ môi đầm chờ hãy kẻ đạo lẹ khăn tha bờ sân chiêm mân cửa rụp tam lẹ khăn tặng bay nâng tê trâu phở hai chỉ vật chào bộ kẻ chạp bán kê nẹ miền nằm nát nó nhẹ nhõm trâu phở hai chỉ vật chào quạt trâu cất khăn ông chất bọc quạt thà ẩm nay đầy sơn rồi bọc nhom đầy nhom không răng sần sâm chỉ du một hơi tai bờ sân chỉ nhom sạp bên này nhom mình ai sần sâm côn là thoa to từ một tiệt bàn tề chân nhom trâu tai bàn to à dụ chỉ vật bọc nhom đầm bay ra xa côn là thoa và to từ tiệt chân kẻ đạn lẹt hàn ỏi ta bờ tai anh chân rốt trâu khổ rốt tạm lẹt hàn tặng bay năng ạ lẹt hàn tì muôi kẻ ỏi ta sầm lạp sạt nhóm kẻ đạn sạt rốt muôi ỏi ta sầm lạp bờ ta sầm lạp sát nâng kì ao ta rồi khuôn lẹ khăn tì pi kì ọt ao sầm lạp sát cọp bán phần tay kì ao ta phạc xà kì ao ta bỏ nâng phạc xà hai lẹ khăn tì bay bờ ta mình sầm lạp sát ta mình phạc xà ta trâu nâu chỉ mũi con trâu nâu chỉ mũi cho vài xây bọc nhộm trâu đê chỉ mũi cho vài xây hay nhôm vô là tập anh đang vô là nó dây nó bà chật mà phải chạy thêm tiết đây trâu nâu chỉ mũi thập ca thập vài cho vài xây bọc nhộm mà chạy xây bọc nhộm chân chùm rơ bay năng nhiệt nhóm xạ cực mơ năng nhóm ta ta bọc cọt hữu cho mùi na dây hữu mùi na quát bà can xa xa bò đi xót bánh quát chân bà to chỉ vật bọc quát đầm bay sẵn xóm con là thoa to tờ tiệt chân tha kể tha bà ta chân rô thấu rơ lẹ khăn mùi na dò mạ nở vọt tì mùi xùm lạp sát tì bì phạc xa tì bay hay sát tạc đạch sạc hà bọt
xâm lạp sát có đại sự khá bọt gọt, phạc xa có đại sự khá bọt gọt, hay kênh chỉ môi sấy, xâm ran chỉ môi sấy có khôi sự khá bọt bọt gọt, khôi sơ bọt gọt. Chẳng quạt đang rơ môi ná nhật nhỏ, đại chất ở rơ dò xa cho, ngả năng việc là phạc tích hai hai nhật nhỏ. Phần tố này xa ná, bệnh xa mà xa mút bảo ông trông hàm khlăng chiến kê hơi sổ ra nâng mẹn mẹn nhòm chả. Khlăng chiến kê tầng ốc nông chùm nông sẽ khá bọt tầng prám tàu chia tập bọt gọt rưu dò nâng quỳnh. Có thà lâu khi nhóm phát xa, sát gọt khi nhóm mình xâm lạp kênh chì môi chì vai xây gọt khi nhóm mình kênh chì môi đá khi nhóm sọc chất phát xa. Phần đòi bê gọt phát xa kê mẹn dò ai gọt màn tây dạ nà, kê dò ai gọt mà tân nóng nhật nhòm. Dò ai gọt mà tân nóng phát gọt. Hay dương cục kia đặt tầm mà kéo, bị kéo dương thiệt đấy nó nhôm nè. Lên chọn đằng ấy ấy, mèn mèn nhòm. Ý à, tầm mà thua lọp ấy, bà tia hoa cái lưu sâu cái thai chân. Vì vậy, hôm nay người ta đặt mà kéo ạc bị bài. Bị kéo sài hình trầm, bay kéo sầm bào hình dạ, buôn kéo ở rạc thầm, pram kéo sầm ngon chất ở nất luôn xung quân dùm nay sầm đây không hỏi sao kê dừng ê bọc tập tất ở lật máy chạy lật mọt. Đọc bay kéo chạy lật mọt hay mà tính mên tị chiêng đọc bay kéo ở nơi dây nè. Lên đăng con trâu phát ọc vẹ cả đà là tính chạp làm nực khơi. Sầm vọng tuần tù là mò máy nà nhớ một cô là một cò hò mà. Anh bộ phật rồi xa ta chê đông sâu xua cuốn xua. Cứ nhà tia các bạn nó à là cò tia nó đốt ăn khlem sạch nè khlem cho môi xa nàng tiệt. Đạch ọc bí á nà nhóm. Đọc phật xa khlem sạch phật xa khlem sạch. Cúi dùm lăng mơ tao cho vai xây nó chê ta lọ tao nâu cho môi xa vai xây nàng tiệt đạch tầng bay nhóm. Bảo sân là công phật xa ọt khôi xa tệ xa nhờ nhóm. Mà nông dương chăng bàn bệnh lục trông hàm nâng nà nhóm. Hàm thầm mình ao xe cường xa văn tròn là thạch chôl cường xa văn nâng. Mà nốt đây mình chê này giấy tao chưa này giấy trở. Mà nốt đây là ớ tao chỉ khôi khăn tao chỉ ạ cọc. Phân miên khá lạc đây. Nẹ khá lạc cao làm toàn phạc xá cao ông cài. Đó là bàn phạc xá xa lâu trầm ông. Lọp chụp với nhóm. Lọp ớt. Nẹ khá lạc môn phạc cài. Đó là bàn phạc tao chỉ xa lâu trầm ông. Nẹ khá lạc môn phạc ọt chê thua anh cung lô với ọt toàn phạc. Đó là phát hào như vậy bị chết thoại anh công lô. Ảt mà thọt chuộc mà nẹ đây nhẹ nhỏ. Nào cũng chạm. Đó là tập bê tàu tê rò đòn. Khơi quát cục rôn bọn nà có chuộc quát đây nhẹ nhỏ. Phân tài lưu mà đó là chân quát mà đá chết mà thoại anh công mình. Côi con tẹt là lưu tóc nhẹ nhỏ. Sẽ áp đó là bê ngay mùi ạt mà tàu mà đòn tiết. Ngay nâng sạp tà quát đang trâu tật năng tăng bị thamal mà nhẹ nhỏ. Còn ta có lấy khơi ạc mà cho bị dân chùm đi mò nhô mà cha đặc bà mê khô và sọ tông toàn qua đây còn hút tỏ đo là mà môn bạc. Hãy thua anh cung áo chương đang xong, cả nà xong thua anh thua anh bằng cung lộp mà cha mà bồ tầm. Thua anh bằng cung lộp mà cha nâu thua anh cung áo chọp ra năng. Hãy cha ta hoa bà nói lên bà bạc bà ông thôi bà ông môn mau. Lên chương ạc mà tịch tấu xe bà đào bàn phi chùm hiết áo bì khói chọp đến cả nà xong thua anh cung lộp mà cha. Đào bạn bây giờ mít áo mà khang tiết cho bác cả nào xong rồi anh cũng lộn mà cha. Tùm hoa mặt đo là hôn mà đang có mà nói bốt nhẹ nhòm. Hình dây bị lao lưu kẻ tì huỳnh. À thầm mà nẹ mô ta xạ vẹt cơ vẹt tóc kẻ bạch để con nàm hiệp dù. Nẹ mô ta xạ bàn mà chọc tiết kẻ bạch để con nàm vay anh cung. Còn là thầy cung hiệp dù thầy cung hiệp kẻ lo hốt đọc kì xa anh chanh bàn tì cả nà nhổ. Nhòm. Hãy cao bị mình thỏa thấu chết năng mình. Đấy là khuyên con chết mà thoa anh cùng sao. Hay đó là bê châu là chết năng trâu chết thoa anh cùng lô. Mà bọn này tập phật là hổ đấy nè nhộm bà chấn nè. Phật là chết thoa anh cùng lô chấn là dây nở. Chân bà chết ứng sơ dương nè. Bà xanh chỉ dương rạ xa xa bò để sọt. Trâu bà canh chốt nở sơ là bò dương. Hạc bày đôi xa mơ nâng chỉ vất bò dương. Trâu rạ xa ở bò để sọt. Trong đời dương miên sơ năng hơi. Tướp nẹt đợt tây kê cổ rốc kê cao khai kê ao đầm lại dương. Đòi xa ấy đòi xa côn nợ thò đòi xa sở. Châm miệt đà bạch đà bọc bọc tỷ đà bọc xoay ngày nê. Đại bọc tỷ đà cổ rốc miệt đà bạch đà mô. Pi miệt đà bạch đà miên côn nợ thò. Mô pi miệt đà bạch đà chính châm côn bọc cọp đòi thò. Bọc cọp đòi prâm bì rà thò buôn sẵn cổ côn để sang cả hạ thò pram. Miệt đà bạch đà miên thò là o. Tự bọc tỷ đà bọc xoay tự ọc co bọc cọp đòi thò đòi khỉ. Tại bọc sân bởi chi mà đai ở phục rương mê ba đây chính châm bọc tỷ đà bọc xoay được nẹ nâu cọng bọc vạt bọc luôn nâu cọng mà nà ẩm nai cho bọc luôn. Khluôn chìa mê ba khluôn chìa mà đai chìa bọc chìa nạp chìa ba mà ngay kết tập phạc xì xoay nhì ôn bọc chọc tọa tên quay cùng đất. Côn còn mân bọc cọp đòi thọ đài.
tại đại con che thưa bon che bà con đòi thoa cứ ở sai để sang mà đại ở bốc quạt chỉ nét thưa bon cẩn sầm cẩn sờ từ con bà con tầm ốc đào tam cẩn long bì kia bà con và năng cho nó giấy mình tầm mốc để cho bà thầy vang.